Impanamnama ti Department of Agriculture Cordillera ti tulong kadagiti manalon tapno makasayan ti rigat a mapaspasaranda ita amarikrig na pailaang ti epekto ti oil crisis. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Impanakal ti Department of Agriculture Cordillera nga adadag iti tulong nga nakasagana para kadagiti mannalon nga apektado ti oil price hike. Malaksid kadagiti maipaay a farm machineries ken equipments, fertilizer ken pestisidyo. Nakasagana moten ti maipaay para iti fuel subsidy kadagiti mannalon. Sigon iti DA CAR, ti fuel assistance kadagiti mannalon ket nairugi panawan idi pandemic. The effect na dahiti war tata nga agdama, the Middle East nga ngimato ti cost ti fuel, kailangan manen nga agitod tayo iti assistance to our farmers tapno handa unay marigatan in producing our basic commodities. Sigon iti DA CAR, dumanon iti 2.3 million pesos tinailata nga pondo para iti nasao nga assistance. Upatagasot upatapulo ket siyam ti target a beneficiaries a farmers manipod Mountain Province ken Benguet. Makaawat dagitoy iti sag 5,000 pesos a cash assistance a maikabil iti maipaay kadakwada nga intervention monitoring card. Dagiti kwalifikasyon tapno maipaayan iti assistance ket kasapulan nga agtagikwa wenno gababang iti farm machineries. Rehistrado dagiti farm machineries iti Agricultural and Biosystem Engineering Management Information System. Ken rehistrado ti farmer iti Registry System for Basic Sector in Agriculture. Sigon iti ahensya, gaputa limitado laang ti pondo para iti subsidiya saan nga amin ket maipaayan. Ngam impanamnama dagitoy nga aramidan da amin nagkabaelanda tapno matulungan dagiti mannalon. Ang target po natin ay third week of May dahil as of this moment, pinoproseso ng DBP yung transfer ng pera to their IMCs. Ganun po ang system natin. Dagiti saan na maipaayan iti fuel subsidy ket posible a maakomodar iti tupad ti dole. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.